modot laibo, modot ín faite thaim hoddúr hoddúr laibo, hon thaim óile, hondilla ekkán hálot añárallá boni aile, añárar manúic refugee camp ottu Bormar mazé za cúru gorí faribó de. E party íbar babute añáttu bec hoó foijjé, mumkin zindigir babute. Guzori giyé de mamalar babute ó añí no hoi kiyólla, añár oinno bái boine hoi dahái dise, añáttu abar ín wafes hoó no foré. Toi ehón solodde mamalar babute añáttu hom hoó foijjé. Becibák hotá hoó foijjé de hondilla hoilé, mumkin aibó de zindigire añára hondilla gorí sazaiyum, ar zindigi yián faibolla har har modot lagibo, modot gorói ókkole hon hon thaim añára modot gorí faribó. E party ínor babute añáttu bec hoó foijjé, mumkin zindigir babute bec hoó foijjé añáttu hotá. Toi onoráre summary gorí ekkán ekkán translate no gorí ore ekkán ekkán Rohingya zubanor mazé no bángi ore, baiththá gorí hoi dahái de har paror mazé ki ki zimma foijjé de yián hotá hoibolla. Toi e UN or conference íba óiye mani foilla yó tura mura message loi ore, video loi ore, añárar oinno oinno speaker ókkole, specially añárar brother Mong Saidullah, añárar sister Ma Wai Won, tará video mazé hoi dahái de asé. Conference íba ór mani immediately gorom gorom ehónor bútore conference íba furai motor wafes decót zagói faijjum en no. Conference íba furai motor hazinar bútore añárar átor mazé faisala ai zaibo en no. Foilla hoi fán, añárar koumolla hás gorí e bosór December November or mazé saf saf gorí ore thiañ budget homi gilgói, completely homi gilgói. Hottú óite cúru gorí en hoilé WFP r World Food Program hána óite cúru gorí, yar bad baki oinno oinno zedikin program asé, foittó parolla thiañ homi gilgói, thiañ homi gilgói. Donor ókkole thiañ hári felail. E thiañ íba wafes, at least barai no faillé yó, wafes zedukkún amount, zedukkún budget yar age lagito añárar koumottú, hono boitta toitta soli faribálla. E budget íba faibolla, thiañ íba abar tulibolla, thiañ íba dibolla, donor ore hotá ín buzái daháibolla de, foilla hoi fán, oinno oinno gotor guzori giyé de hoyek dui bosóror bútore duniyair mazé oinno notun case óiye de, notun mamala óiye de decór mazé, ín orikká fura duniyair international community r policy maker, donors, government, sorkar, UN, bekkúnor sok, bekkúnor nozor, bekkúnor attention oinno case orikká giyé de ttu corai ore, yettu lari ore, añárar koumor uzu wafes aníbolla buli duiyan moksód zora etor bodda conference íba gorá foijjé de, ówa foijjé de zaga yiánor mazé. Toi conference íba proposal diya accíl de Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus e, Bangladesh ottún, ziba ehón interim government or sorkar asé íbaye. Íba goto bosór proposal diye, goto bosór hoibálla, goríbálla request goijjé, sual goijjé, ek bosór laiggé deri boi aite ya. Toi abar goto August or mazé ek mac agor hotá, Bangladesh or mazé uggúa gura guri íbar agottú stakeholder dialogue buli hoiyóre, ar uggúa bodda uggúa conference goijjil de asé, Cox's Bazar or mazé. Ziba mazé niki añárar camp ottún murubbi surubbi,